Efirde haberler. Studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Vladimir Putin Aqyarda cemaatçılıqnen körüşti. Qırımlılar Anayasağa kirsetilgen deñişmeler aqta ne tüşüne ekenler? Raqamiy idare etilgen birinci elektrik ağı yarımadamızda çalışıp başladı. Qırımda köy hocalığınıñ tehnikası beş milliardqa yañılandı. Ambulatoriya bar, ekimler yoq. Bu, Şkolnıy köyündeki yekâne problema degildir. Qırım baariniñ altıncı yıllığına yarımadamızğa Vladimir Putin keldi. Aqyarda devlet başı cemiyetçilernen körüşti ve Qırım köpüriniñ qurucılarına devlet mukâfatlarını berdi. Yolculıq koronavirus pandemiyası sebebinden kirsetilgen havfsızlıq tedbirlerinen birleştirildi. Bu nasıl tedbirler ve prezidentke nasıl sualler berilgeni aqta bizim mühbirimiz bile. Cemiyetçilerinen keçirgen körüşüvni Vladimir Putin hayırlavlardan başladı. Событие действительно знаковое и для всей страны, особенно, думаю, для Севастополя, для Крыма. Шесть лет назад произошло очень важное событие. Состоялось подписание договора о воссоединении Крыма и Севастополя с Россией. Это справедливое и, как показала жизнь, долгожданное событие и для крымчан, и для всей нашей страны. Vladimir Putinniñ Qırımğa kelmesi adet üzre havfsızlıq tedbirlerinen belgilendi. Dünyada olğan ağır epidemiolog vaziyeti içün tedbir teşkilâtçıları zalda avanı temizlegen ionizatornı yerleştirdiler. Jurnalistler bulunğan matbuat merkezinde mahsus antiseptik ve dezinfektsiya aletlerini qoydılar. Körüşüv iştirakçileri ve jurnalistler sağlıq kontrolini de keçtiler. Prezident birinci olaraq koronavirusnen bağlı küreş usulları aqtaki suallerge cevap berdi. Slava Bogu, u nas v tselom poka pod kontrolem vse. Nadeyus, tak i budet v dalneyşem. Mı budem narashçivat eti usiliya. Budem narashçivat eti usiliya, potomu çto kontaktov oçen mnogo. No, vidite, naverno, sredstva massovıy informatsiya pokazıvayut. Vladimir Putin virusnen bağlı pandemiya sebebinden Anayasağa kirsetilgen deñişmeler boyunca 22 aprelde keçirilecek rey berüvniñ künü deñişmesini de red etmedi. Ya oçen rassçitıvayu na to, çto 22 aprelya люди придут и поддержат эти изменения. Хотя, вот я вчера сказал уже на встрече с председателем Центральной избирательной комиссии, если будут проблемы, связанные с известным коронавирусом, то закон позволяет нам спокойно сдвинуть вправо, что называется, по графику, перенести на более поздний срок это голосование. Körüşüv Konstantinovskaya batareya adlı müzey kompleksinde keçirildi. Onı on doquzıncı asırda Aqyar limanında duşmanlar kirmemesi içün qurğan ediler. Bu qale Aqyarnıñ eñ eski ve saqlanıp qalğan binalar sırasına kire. O, şeerniñ esas timsallerinden ve Rusiyeniñ arbiy mimarcılıq abidelerinden biridir. Arheologiyanıñ inkişafı ve Qırımnıñ tarihiy mirasınıñ saqlanıp qalınması mevzusına bir çoq sual berildi. Koneçno, nujno udelить etomu osoboye vnimaniye. I ya peregovorю obязательно s Ministerstvom kulturı, s Ministerstvom finansov. Daje ne somnevaytes, mı eto ne brosim, ne ostavim, budem nad etim rabotat. Körüşüvge davet etilgenler sırasında Aqyar hastahanesiniñ ekimi Lilâ Bayramova da bar edi. O, prezidentnen olğan körüşüvden soñ öz teessuratlarınen paylaştı. Emotsii kolossalnıye. Ya oçen silno blagodarna prezidentu za to, çto on ustraivaet takiye ploşçadki dlâ togo, çtoby mı, obıçnıye grajdane, mogli sprosit volnuyuşçie naşi voprosı. İş ziyareti devamında Vladimir Putin Qırım köpüriniñ qurucılarına devlet mukâfatlarını berdi. Yüzge yaqın adam Za zaslugi pered Oteçestvom ordeninen, çeşit medallernen ve Zaslujennıy stroitel Rossiyskoy Federatsii unvanlarınen taqdirlendiler. Cemiyetçilernen keçirilgen körüşüv eki saat devam etti. Bu vaqıt içinde prezidentke 30 adam sual berdi. Ayşe Şulakova, Ruslan Minayev, Asan Zivadinov, Millet içün. 182 adam ekimlerniñ nezareti altında, on insan hastahanede. Amma olarnıñ iç birinde koronavirus hastalığı tasdıqlanmadı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı iş körüşüvi devamında Vladimir Putinge haber etti. Ondan da başqa Aksönov cumhuriyette maskalar qıtlığı aqta ayttı, amma hastahaneler em maska, em qorçalayıcı kostümlernen temin etilgen. İlâclar da keregi qadar satın alınğan, hastahaneler azır, universitetler uzaqtan oquvdalar. Episi mektepler ise 12 aprelgece tatilge ketecekler. Kelecek nesil içün uquqiy yañılıqlar. Konstitutsion mahkemesi Anayasağa kirsetilecek deñişmelerni memleketniñ Esas qanunına kelişikli dep qarar çıqardı. Bu aqta mütehassıslarnen ve Aqmescit şeeriniñ sakinlerinen Naciye İsayeva laf etti. Deñişmeler ile bağlı nasıl fikirler belgilendi? Bu sualge berilgen cevaplarnı nevbetteki levhamızda baqıñız. Konstitutsion mahkeme Anayasağa kirsetilecek deñişmelerni qabul etti. Bu yañı vesiqa bütünley memleketimizniñ Esas qanunına uyğun kelgenini tasdıqlay. Endi er şeyni halq saylavı belgileycek. Yaşını toldurğan er sakin öz issesini qoşa bilir. Koronavirus hastalığı sebebinden bu vaqianıñ künü daa belgilenmedi. По этому поводу президент вчера высказался. Он сказал, что действительно, исходя из ситуации, мы можем каким-то образом изменить дату голосования, но изначально вообще речь шла о возможности электронного голосования, то есть, возможно, все это пройдет в дистанционной форме. Konstitutsiya 30 yıl evelsi, 1993 senesi qabul etilgen edi. O vaqıttan berli Rusiye tam manada başqa memleket oldı. Vladimir Putin Federal toplaşuvğa muracaat etken vaqıt 10 deñişme kirsetmege teklif etti. Olar episi qırımlılar içün kerek ve birinciden içtimaiy garantiyalarğa ait, dep ayta üyken adliye mesleatçı Gafis Abbasov. Ну, естественно, они необходимы, они нужны. Конституция давно нуждалась в реформировании. Конечно, эти пункты более наполняет конкретным содержанием те нормы, заключенные в главе первой Конституции и во второй главе Конституции, и при этом не противоречит. Hatırlatamız, bundan evel martnıñ 11-nde deñişmelerge Devlet Duma ve olardan soñ Federatsiya Şurası qol tuttı. Soñra parlamentniñ yuqarı palatası vesiqanı regionlarğa yolladı, oña memleketimizniñ 85 subyekti qol tuttı. Martnıñ 4-nde ise onı prezident imzaladı. Конституционный суд дает заключение по запросу президента, то есть президент подписал закон о поправках после того, как все субъекты поддержали эти поправки. Yañı qanun boyunca memuriyet vekilleri eki grajdanlıq ve çetelde para esaplarını tutıp olamazlar. Daa bir deñişme boyunca minimal iş parası belgilenmek kerek. O yaşav minimumdan bir olmaq kerek. Bundan da ğayrı yılda bir kere nefaqa indeksatsiyası becerilmeli. Вообще минимальный размер оплаты труда ежегодно устанавливается федеральным законом. И поэтому его величина зависит от воли законодателя, которая, конечно же, реагирует на экономические кризисы, на инфляцию, на другие какие-то вещи. И не всегда этот размер будет адекватный тому, что происходит в социально-экономической сфере. Закрепление в Конституции такой нормы о том, чтобы МРОТ соответствовал прожиточному минимуму, фактически говорит о том, что менять эту ситуацию в ближайшем будущем не получится. Qırım sakinleri yañı zemaneviy Rusiyege qanuniy deñişmeler kerek olğanında razılar. Olar minimal iş parası aqqındaki qanunğa bütünley qol tutalar. Одобряю на все 150%. Поправки все нужны, да, я согласна. И очень поддерживаю Владимира Владимировича. Я считаю, что не может быть зарплата или пенсия ниже прожиточного минимума. Это не обеспечивает гражданам необходимую продуктовую корзину. Цены растут, все растет, как бы, ну и зарплаты хотя бы должны давать, такие хотя бы, какие они есть, чтобы можно было людям жить, кормить детей, когда кормить свои семьи. Saylavdan soñ prezident vesiqanı imzalaycaq. Anayasanıñ yañı metini Rusiyeniñ episi grajdanlarına belli olacaq. Naciye İsayeva, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Yarımadamızda raqamiy idare etilgen birinci elektrik ağını işke tüşürdiler. Podstantsiyanı Saq rayonınıñ Qartbey köyünde qurdılar. Raqamiy RES ağlarınıñ alını nezaret etmege ve bozuqlarnı operativ şekilde doğurtmaq imkân yarata. Şimdilik o tek eki, Oybor ve Privetnoye köylerine hızmet ete. Kelecekte bu zonağa 13 mesken yer kirecek. Devamı bizim levhamızda. Мы вводим в работу первую точку трансформации 35 киловольт, подстанцию «Авангард». Saq rayonınıñ Qartbey köyünde raqamiy idare etilgen birinci elektrik ağını işke tüşürdiler. Teleköpür şeklinde keçirilgen bağda Sergey Aksönov leyhanıñ iştirakçilerine teşekkürlerini bildirdi ve işniñ başlanmasına emir berdi. Вот, ура, коллеги, поздравляем. Все включено в сеть. Tsifrovoy RES adlı sınav leyhası bir yıl evelsi çalışıp başladı. Onı yerine ketirmek içün Saq rayonını seçtiler. Yañı podstantsiyanıñ qurucılığına 3 ay ketti. Последнее слово техники, 21 век, соответственно, позволяющий уменьшить потери, увеличить прозрачность, устойчивость обеспечения электроэнергии, коллеги, надежность обеспечения этих контактов. Мало того, все это будет в цифровом формате, соответственно. Мы планируем сейчас, то есть обкатываем пилотный вариант в Сакском районе и, соответственно, планируем, чтобы все подразделение Крымэнерго уже работало в новом формате. Sınav leyhası bitken soñ, 2020 seneniñ yaz mevsimine Avangard transformatorı Saq rayonınıñ 30 biñden ziyade sakinine hızmet etecek. Olarnıñ sırasına kurort mevsiminde kelgen musafirler de kire. Также уменьшаются расходы на строительство новых сетей, и мы внедряем сейчас абсолютно новый проект, вообще новый подход к архитектуре сетей в целом. То есть существующие сети претерпевают тоже значительное изменение, но без увеличения капитала затрат на данные преобразования. Leyhanıñ sınav zonasına dört podstantsiya, Krımenergonıñ 35 kilovoltlı ve 150-den ziyade transformator podstantsiyası kirmekte. Это очень комплексный проект. Такого подхода глубокого к модернизации сети не было не только в России, но и в мире. Поэтому, я считаю, мы здесь находимся на самом передовом крае технологий. 10-35 kilovolt kerginligi olğan elektrik ağlarında 17 reklouzer ve 15 avtomatik olmağan bölüci turmaqta. Bu zemaneviy donatmalar ağlarını idare etmege yardım eteler. Elektrik ağlarınıñ raqamiyleştirilmesi onıñ qullanıcılarına da kerekli deñişmelerdir. Ayşe Şulakova, Sevilya Memetova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Qırım Cumhuriyeti içki siyaset, malümat ve bağ veziriniñ muavini Vadim Pervıh istifağa ketti. Onı Cumhuriyetimizniñ akimiyet reisi Yuriy Gotsanük qabul etti. Onen bağlı emir Qırım akimiyetiniñ portalında yañılandı. Pervıh istifağa öz isteginen ketti. Bu vazifede o üç yıl çalıştı. Qırımda insan aqları boyunca vekâletli Larisa Opanasük bir sıra regional müessiselernen añlaşmalar imzaladı. Olarnıñ sırasında Cumhuriyetimizniñ notarial ve advokat palataları ve nefaqacılıq fondu bar. Vesiqalar yarımadamıznıñ sakinleriniñ aqlarınen bağlı olacaq. Opanasükniñ sözlerine köre, böyle añlaşma insanlarnıñ problemleri etrafında tek de-fakto degil de, de-yure da toplanmağa yardım etecek. Прописано четко направление нашей совместной деятельности. Это и проведение совместных мероприятий, и проведение правового просвещения граждан, что очень важно. И все эти органы, они ну, должны в этом участвовать, и это будет эффективно, когда мы объединим свои усилия и свой, свой опыт и свои знания. Qırımnıñ 70 fayızı köy hocalıq tehnikasını yañısına deñiştirdiler. Bu aqta bugün Bioresurslar akademiyasında keçirilgen muşaverede vitse-vezir Andrey Rümşin haber etti. Ondan da başqa iştirakçiler Rosagrolizing şirketinen keçirilecek işbirlik mevzusında subetleştiler. Нам очень интересно для того, чтобы рассказать о тех новшествах. Каждый год мы это собираем, и чтобы дилеры выступили и рассказали о своих новых поставок техники. Qırım Gosagrolizing adlı Moskva şirketinen endi 6 yıldan berli işbirlik tuta. Bu vaqıt içinde Cumhuriyetimizge 5 milliard rublelik donatma ketirildi. Amma bu yerde toqtamaq yoq. Bugün yañı bir leyha da teklif etildi. Суть сезонной программы – это сезонный график. То есть сельхозтоваропроизводитель может платить по основному телу долга только в определенные месяцы, тогда, когда он генерирует наиболее оптимальную для себя прибыль. Bakal belinde qum çıqarğan şirket 3 ay çalışmaycaq. Böyle qararnı Aqşeyh rayonınıñ mahkemesi qabul etti. Uquqiy şahısnı suvnı qanunsız işğalinde qabaatladılar. Hatırlatamız şirketniñ işinen ketirgen zararı 52 million rubleni teşkil ete. Aqyar sakininiñ grajdanından 5 grammğa yaqın afyon tapıldı. Tintüv vaqtında FSB hadimleri da ap şeklinde ösümlik narkotigini de çekip aldılar. Kooperativde ise afyoncı insannı ihzar ettiler. Şimdi Rusiye ceza qanunnamesi boyunca iş açılmasına vesiqalar azırlana. Yedi Quyu qasabasında Qırım cebesinde elâk olğan Qızıl Ordu askeri Aleksandr Markovnıñ hatırasına bağışlanğan matem mitingi keçti. Tantanalı müitte onıñ qalımtıları tuvğan Sverdlovsk vilâyetindeki Asbest şeerinde defn etilmesi içün soy-sopuna teslim etildi. Война закончится только тогда, когда будет поднят последний солдат. Это не простые слова, если они идут от сердца, тогда они и реализуются в делах. Поисковое движение, то, которое у нас в Крыму поисковое движение, оно объединяет ребят вокруг этой хорошей, благородной, вечно памятном деянии. Askerni daa 1942 senesiniñ mayıs ayında belgisiz coyuldı dep ilân etken ediler. 2019 senesiniñ küz aylarında askerniñ torunı tapılıp, qartbabasınıñ qalımtılarını bermege rica etti. Воин нашел свое место, место памяти своих родных и близких. В этом смысл этого поискового движения. Ну и, скажем так, Пока память жива, есть страна. Нету памяти, не будет страны. 2017 senesi Ulu Vatan cenkinde vefat etken askerlerniñ hatırasını ebediyleştirme işine yaqıt ve energetika kompleksiniñ hadimleri de qoşuldı. Bu, qıdırıcı işlerni daa yüksek seviyege kötermege imkân yarattı. В восемнадцатом году уже была первая вахта. И в восемнадцатом году отряд нашел, ну, в целом отряд поисковый, около 200 человек бойцов удалось поднять из земли и предать земле по всем воинским почестям. İrişilmez tibbiyet. Şkolnaya qasabasınıñ sakinleri yerli hastahanede ekimler olmağanına şikâyet eteler. Er bir muracaat şeerge yollanmaqnen yekünlene. Yerli memuriyet bu meseleni nasıl çezmege planlaştıra eken? Sakinleri raatsız etken daa nasıl problemler bar? Cevaplar Naciye İsayevanıñ levhasında. Судя по тому, как относится к нашим насущным вопросам местная власть, э, создается впечатление, что э, местная власть э, в главе, во главе администрации живет своей жизнью, а население поселка все проблемы, как они сказали, ваши дороги, ваши проблемы, ваши дома, ваши проблемы, ваш транспорт, ваши проблемы. То есть мы как бы к поселковому совету никакого отношения не имеем. Şkolnaya qasabasınıñ sakinleri kederli aldalar. Mında problemler çoq, amma çezilgenleri az. Eñ raatsızlağan meselelerden biri, bu yerli hastahanede ekimlerniñ olmağanı. Acele vaqıtlarda sakinlerni şeer hastahanelerine yollaylar. Ministerstvo zdravoohraneniya dalo mne otvet, çto v našem naselennom punkte Şkolnaya projivaet 1300 çelovek vzroslogo naseleniya i 290 çelovek detey. Hotâ faktiçeski u nas dve 2600 жителей в Школьном. Получается, значит, за счет того, что они уменьшают количество жителей, проживающих в поселке, они срезают нам ставки врачей. Altı yıl evelsi mında qomşu Qulçu köyünden ekimler kele ediler, amma şimdi vaziyet bam-başqa. Qapılarda ekimlerniñ adlarınen belgiler asılı tura, lâkin odaları boş. Tibbiy müessise de yañı, o episi zemaneviy talaplarğa uya, sakinler de buña pek quvana. Zdes prekrasnıye usloviya, no mı lişenı soverşenno vraçey. И вот с детьми маленькими, больных много, у нас очень много пожилых людей, и мы все ездим в Родниковое, из Родникового в Луговскую больницу, хотя можно было бы сделать прием в нашем городке. Bu ise Şkolnaya qasabasınıñ medeniy müessiselerden biri, bina medeniy ev ve kitaphane kibi işletile. Olga Yatsenkonıñ aytqanına köre, olarğa büyük destek kösterile. Amma binanıñ alı fena, pencereler eski, tavanı aman-aman yıqılacaq, sıvası da telükeli alda. Все силы, все денежные вложения, все, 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 пополнение фонда. То есть нам отказа ни в чем нет. Проблемы три. Отсутствие отопления, мы пользуемся кондиционером, вот этим только спасаемся. Нет у нас туалета, нет воды, и нам бы не мешала замена окон. Eki yıl devamında tek sanuzel yerleştirilecek. Yañı yıldan soñ smeta da qabul etildi. Qazaiy alda bulunğan binanıñ tamiratı aqqında ise yerli memuriyetniñ tek bir cevabı bar. Приходили, смотрели. Ну вот последний был ответ замглавы администрации, что будете жаловаться, мы вас выселим. Не мы выселим, не райгосадминистрация, а приедет жилкомиссия, жилинспекция. Все, и на этом тишина. Sakinler suv keyfiyetine de şikâyet eteler. Питьевая вода не соответствует нормам ГОСТа, потому что там один известняк. Вот. Такая накипь, что, ну, представьте, что почки любого человека, они не выдержат такой воды. Memuriyet başı Nikolay Popov ekimler yetişmemezligini ve olmağanını bile, amma çezmege qıyın, dey. Tibbiy hadimler sakinlerniñ miqdarına köre tayinlene. Eger yerli feldşer-ebaniy noqtasına çoqça insan qayd olunsa, müessise tolu şekilde çalışıp başlar. Medeniy evniñ binası aqta ise o kelecekte yañısınıñ qurulıcılığı aqta planlaştırıla, dey. Administratsiya sformirovan zemельный участок, все заявка передана Министерству культуры и обещали нам в ближайшее время включить в нас план строительства Дома культуры. Şkolnaya qasabasınıñ keçmişi pek yahşı. Evelleri bu yerler qapalı Simferopol 28 adlı garnizon edi. Aynı mında Kâinat bağınıñ gizli merkezi yerleşe edi. Şimdi mında yekâne Zvözdoçka adlı bala bağçası çalışa. Tasil eki rus ve qırımtatar tilinde alıp barıla. Yañı bala meydanları da açıla. Yerli memuriyet başı Nikolay Popov köyniñ kelecegi de parlaq olacağında emin. Naciye İsayeva, Maksim Turçev, Millet içün. Tuvğan limanda altı yıl. Aqmescitte Franko adına kitaphanesinde Qırım baarine bağışlanğan sergi açıldı. Anda qırımlılarnıñ ve cumhuriyetniñ ayatındaki müim vaqialarğa bağışlanğan fotoresimler taqdim etilgen. Fotolarnıñ müellifi Yevpatoriyskiy tsentr kulturı i dosuga adlı halq klubınıñ fotoressamı Yuriy Teslöv. Qırımnıñ vitse veziri de yetmişten ziyade resimni baqıp çıqtı. Yuliya Jukova qayd etkenine köre, Teslöv altı yıl devamında Qırım Cumhuriyetiniñ tarihı yazılmasında iştirak etti. И самое главное, вот я уже ознакомилась с экспозицией, он попытался передать именно настроение людей, которое царило в Республике Крым в 2014 году, как менялся Крым на протяжении всех этих лет. Поэтому, я думаю, действительно из этих фоторабот можно посмотреть, вот увидеть ту искреннюю радость людей, жителей Республики Крым, детей, взрослых, пожилых людей, когда они узнали о том, что уже как бы было принято решение, и когда они сами сделали выбор о том, что Крым – это неотъемлемая часть России. Yaltada beş biñge yaqın ösümlik saçmağa planlaştıralar. Qırımda Sad pamâti adlı bütünrus aktsiyası devam etmekte. O, Ulu Vatan cenki qaramanlarınıñ hatırasına ve Ğalebeniñ 75 yıllığına bağışlana. Cenübiy şeerde nasıl yerler seçilgeni ve olarnı ne qadar fidan yaraştırğanı aqta bizim mühbirlerimiz bileler. Vzялись за лопаты и работаем. Я помню еще довоенное время. Leskerlerni alayıq ve işke qoşulayıq, eñ esası yırlayıq, aynı böyle şekilde veteran Anatoliy Yakovleviç toplağanlarnı celp ete. Altı yaşlı Mark Qırım baariniñ yaşdaşı. Onıñ ailesinde iyi ananelerge kiçik yaşından alıştıralar. Bugün o Yalta şeer başı İvan İmgrutnen beraber terek saça. Segodnâ mı со всей семьей posadili derevo pamyati. Er yıl sakinler Ulu Ğalebe kününe bağışlap, elâk olğan Vatan qaramanlarınıñ hatıralarına terekler saçalar. Güllegen alma, armut ve vişne terekleri 1945 seneniñ baarini hatırlata. Böyle aktsiya sakinlerni birleştire ve Vatanlarına olğan tarihiy hatırlarını ve sevgilerini saqlap qala. Terek, nesiller arasında olğan bağnıñ timsali. Er bir fidan, ayatnıñ güllegen bağçadaki devamı. Tridtsat tri derevo krımskoy sosnı budut vısajeny simvoliçno v çest tritsati tröh geroyev Sovetskogo Soyuza, yaltintsev, çyi imena mı pomnim, çtim i budim pomnit veçno. I vot te 27 millionov derevyev, kotorıye vısadyat rossiyane, oni budut sozdavat vot etu pamyat o teh straşnıh straşnıh dnâh voynı, kotorıye perejila naşa strana. Kristina Voynova Krasnodar vilâyetinden göñülliler taqımınen birlikte keldi. O, Apşeron leshoz tehnikumını taqdim ete, kelecekte landşaft dizayneri olmağa istey. Qırımğa kelmek ve bu aktsiyada iştirak etmek onıñ içün müimdir ve sıñırsız bir tecribe. Это очень здорово, что собираются люди, что собираются дети, родители, что все вместе, никто, ни, ни у кого, ни, ни у кого нет короны. Все вышли, спокойно взяли лопаты и начали сажать деревья, потому что это важно, это важно не только для Крыма, это важно вообще для России помнить, что когда-то в свое время э, были такие э, люди, которыми мы на данный момент благодарны за свою жизнь. Sad pamâti adlı bütünrusiye aktsiyası iyün ayına qadar devam etecek, Safiye Şukurova, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.